panjai kitai. Ya. Selamat kitai begulai baru, kitai betemu baru. Ku nemu kita nya diatu nyau gagit segagit, rindu serindu. Ku kita madah meh lebih agi iya ke bisi berandau enggau pangan diri ba whatsapp group kitai nya ruai rumah panjai kitai. Nyadi dah sedia kita enda ragak ti nyema kita nya bisi nuntung nuntung utai ti kesemetik kini ngirup kopi o kini macam sambil ngirup aaa pending kita nya. Anak enda numpil numpil ngagai aaa radio kita wak kita ninga tusun ke 19 tu ok. Ya berengkah kitai. Nyadi ba ujung tusun ti ke 18 nyin kita udah ninga ke Kupa tu bisi mimpi betemu enggau indu siku nya benung nyungga ka anak iya meri anak iya mandi ba penai sida kupa. Penai langkau umai sida iya nya mimpi tu tadi. Kitai ninga ka seduai udah berandau mayuh meh utai dikerandau ka seduai iya tadi. Nya alai nyau pengelama seduai ke berandau dia deh. Dia deh indu nya lalu madah kediri ka pulai laban enggai ke laki iya nyau ngiga seruai menyanak iya. Tang sebedau seduai iya mupuk seduai menyanak iya angkat dia indu nya lalu bejaku baru enggau kupa. Wai kupa lama tuah udah berandau ai tang nuan pelaba aku nya lalu enda nemu sapa ke nuai menyanak. Nya alai laban aku nyau deka mulai kediri deh wai. Aku diatu nya enggai enda madah kediri ngambi ke nuan nemu dudi ila. Aku nya enggai enda meri besai terima kasih aku ai ke pemanah nuan ke udah ngidup ke tudah anak aku pagi tadi. Ti nuan enda badas ati wai kupa tentu anak aku nya udah parai lemas. Jamah ai. Tang ari pementas ati nuan dia nuan nyen lalu ngangkat ke anak aku manah manah lalu dengkah ke nuan enggau manah mega. Enti ati nuan jai oi tentu nuan nya munuh iya. Tang nuan enda nya alai anak aku nya mengkang idup tu nuan meda peda nuan dah. Iya diatu nya udah gerai baka selama. Iya tu ke semina anak lelaki aku meto ari tiga iku sida diri menyadi. Mayuh sida bukai tang mah mati lulus pia aku indu nya bejaku enggau kupa weh. Lebuh kupa nya ninga cherita indu nya dia iya lalu ngenung. Iya nadai ngasai kediri bisi ngidup ke anak orang pagi nya. Nya alai meda kupa tu tak tekenung lalu baka kena arap ke utai ke ditusi iya nya tadi bedau bedau nangkap utai ti ku iya deh. Dia indu nya bejaku baru iya. Aku nemu nuan wai kupa enda arap ke utai ke dipadah ke aku ngagai nuan. Ku indu nya nganu iya. Nya mui. Pasal ke nadai aku bisi ngidup ke anak orang pagi ti tadi. Nadai ke bisi tetemu ke orang nya sekumbang ke pagi tadi laban kenuai laki aku tak sehari hari ga ba jerami tu. Nadai bisi meda orang ga aku lebih agi lebuh aku nyawa ke penai kitu. Ku kupa weh. Nya meh bisi enda nuan ngabas. Lalu ngangkat ke bubu kita pagi tadi. Ku indu nya nanya iya. Aaa nya bisi tang nadai meh aku nya tadi bisi meda anak mit tu eh. Ku kupa ne nyaut iya. Nuan amat nadai meda anak mit. Tang nuan bisi meda siku ular kira mesai tunjuk jari deh dalam bubu nuan tadi ne pia bisi amat tauka nadai. Aaa nya bisi weh. Bisi meh aku meda anak ular nya. Dulih ka aku lalu udah nya engkah ka aku ba teluk bandir nya tunggung pelanjau ke semak tampun bubu nya deh. Ku kupa madah ke iya. Nya iya meh nya wai kupa. Anak ular ke dengkah nuan ba selepak bandir nya, nya anak aku meh nya. Ti nuan enda ngidup ke iya. Tentu iya udah mati lemas dalam bubu nya laban nadai endur iya mansut kediri deh. Iya tu kelalu manchal nemu deh kelalu segau segau tang ai jenuh diau di rumah. Nya alai diatu aku madah ke nuan aku ke enggau nuan berandau tu nya anak bunsu Raja Belalang aku ai. Nyadi nama aku endo dara suda ba mata perenching. Lalu kami menyadi bisi tujuh iku. Aku bunsu ke kami menyadi. Apai aku nyadi tuai kami di menua tu. Nya alai nuan wai kupa ne irau ati ne laban ari pemanah nuan iya ke udah ngidup ke anak aku dia kami deka ngaga lalu uhh nyaga deka ngemata ke nuan anih irau nuan. Ila enti anak aku nyau besai iya sigi deka ngembing nuan belama iya lalu enggau kita sebilik mega. Nya alai lebuh kita bejalai dalam kampung tauka di sebarang endur dah da tanah ti kita bisi meda ular belalang. Anang sekali-kali lari laban kami enda ngachau kita lebih agi ti sida iya madah kediri enti tadi anak teresak nuan. Pia gawai kupan ti nuan nya bisi penusah kini. Kangau ke nama aku ai tauka nama anak aku dah. Ngambi ke kami nya nemu lalu datai ngesah nuan. Nyadi nama anak aku tu doi awak ke diingat lebuh di minta saup minta tulung ngangau ke nama iya, nama iya nya tadi. Bujang Iling betaring ngelung, Bujang Sigat jampat mengkayung. Pihak ko indu nya tadi ika benama anu dara suda ba mata perencing tadi bejaku madah ke nama anak iya. Ne. Nyadi ke tanda tua udah betemu ai aku meri nuan siti tanda pengingat tu ngambi bisi disimpan nuan datai kuchuk ambu icit wit nuan ila. Ku endu dara suda madah ke kupa nya tadi. Udah nya iya lalu merurut ke tinchin ke ba tunjuk iya lalu desua ke ngagai kupa. Tu wai kupa dikena aku ngambi ngambu nuan ke menyadi aku laban nuan udah chukup manah ngidup ke Bujang Iling. Pia mega iya tau nyadika pengering ati nuan ti maya nuan ke tusah tauka maya nuan nya bisi suntuk penemu. Enda beleman weh tusu nuan aja iya ba tunjuk nuan lalu udah nya nuan deka ngasai kediri nya bisi pengarap bisi penemu lalu lantang ati ngereja semua pengawa. Pia ku endo dara suda bejaku sambil iya nyua ke tinchin nya ngagai kupa. Udah nya iya perlu ngerasuk ke tinchin nya ngagai jari kupa. Nih iya, nih peda. Ngam amat weh. Mupuk aku wai kupa. Ngai kapai Bujang Iling nyau ngiga kenduai menyanak meda kenduai tu laun amat. Lalu empai datai pulai ke rumah, ku iya. Tak baru deka bejaku meri terima kasih tudah kupa tu tadi weh. Peda kenu seduai menyanak nya tadi tak lalu bebali ne tak nyadi belalang dua iku ba mua dia. Iya ke besai engka bulih mesai alu lalu iya ke mit nya tadi kira ke mesai tunjuk jari tunjuk indu. Iya ke besai nya tadi nya meh besai eh ke besai agi nya tadi nya dara suda nya. Lalu ke mit agi nya anak iya nya iya ke didup ke kupa dengkah ba bandir empelanjau nya tadi. Nya alai udah nya tadi seduai palu ngelantar ngagai sungai lalu nyemerai kulu ke berimbai ngan pangan diri. Iya meh kupa engkesap dalam mimpi adik ular belalang dua iku nyempan nadai peda iya agi. Aaa kupa palu tedani laban nyau kena situl laki iya ke aaa gali ngimbai iya nya tadi deh benung tani kenyap ka angkat ke mih deh ensali tu tadi au situl ke iya. Udah ke dani nya tadi dia deh kupa lalu enggai tinduk agi. Iya mengkang berunding ke mimpi iya ke betemu enggau anu dara suda anak bunsu Raja Belalang tadi. Kepuas iya ke gegenung berunding ke mimpi iya nya dia iya nyau ti ngat kediri ke diberi endu dara suda sebentuk tinchin. Iya lalu ngama tunjuk jari iya. Peda amat nama bisi tinchin weh ba tunjuk iya. Tinchin nya enda mengentu besai tang meh bekilat. Meda tinchin nya tadi amat nyentuk bendar datai ba iya nya baru kupa tadi endang nemu mimpi nya ukai igau sengapa. Eii nasit meh aku tu enda munuh ular nya kemari. Ti aku tak munuh iya kada anak aku ga mati dibunuh belalang. Pia ku iya. Endo entara suda seduai laki iya nya tu pedis ati enti nyema aku munuh anak seduai nya. Ku runding ku pawai. Aaa laki iya perlu datai sereta lalu tama kibung baru udah bekau ke kemi iya tadi. Lebuh Ensali tama ke dalam kibung dia iya meda bini iya enda gali agi tang inya nyandar duduk. Meda nya baka nya, dia Ensali lalu nanya iya, Neh, lepa nuan enta duduk dina lensam? Ku Ensali nanya bini iya. Kupa enda nyaut tekala nya. Nyau lama udah nya baru iya madah kediri nya bisi mimpi betemu enggau endu dara suda bemata perenching. Anak bunsu Raja Belalang sida di menua nya. Udah nya iya perlu nusi semua utai ke dikereja iya lebuh ke ngabas sereta ngangkatka bubu seduai iya ba pendai di jerami sida iya duma umai din. Udah nya ku Palu madah ke laki iya ti njin ke diberi endu dara suda dikena ngambu iya madi. Seduai melaki bini perlu pansut ari dalam kibung lalu bayam ti njin nya semak api kerita. Ooh manah meh nya. Wai indai lansam tara ke manah bisi meda nuan. Nuan bulih utai ke kitai menyanak pama meh. Pia ku laki iya ensali bejaku. Eii nuan bisi meh utai disimpan diberi antu apai lansam. Ku kupa nyaut laki iya. Tang aku tu ukai ulih tubuh ku empu ulih nia apai ku suba. Ku ensali weh. Utai ti ku seduai iya nya ingat kita lebuh maya jelai tu ka ngiga kijang deh laban ne lika tu suba ga nyera ka kijang uhh maya nya jelai tu tadi diberi antu pengaruh ga. Siti nya tadi pengaruh gagah berani. Enggau pengerabun mensia ke diberi Antu Nyumbuh Raja Dau lebuh jelai ti ngiga sera bini iya ke benama Lika suba lebuh ngandungka Ensali. Kati ku enggau mimpi aku tu deh Apai Ensam. Diatu deh sambut tua nya ku kupan nya laki iya. Intu mah kati ku enda deh. Ti enda dintu tau kena disambut tua enggai ke iya sabau enda ngasi enda sidi pia ko Sali nyaut bini iya. Neh kati tua nyambut nya deh. Madah ke sida apai, madah ke orang bukai tua, ku Kupa ga nanya laki iya. Tau enda ibuh tua madah ke orang bukai. Ila enti orang nyu nemu mayuh endar jaku orang ila. Lebih agi kita ke indu, kai enda nemu kita ke indu. Ukai nuan enda nemu da mulut sida iya. Jampat amai besebut ke utai kiba kanan ke ulu ke ili. Nya peti betul pia ku Ensali madah ke bini iya. Manah tua tak mansang ke jerami kian baru pegila. Mai piring utai bukai datai din lalu intu tuak diri pia ku laki iya Ensali nya tadi. Deh barang ku nuan apai Ensam. Ku setuju ga enggau penemu nuan nya. Manah orang bukai enda ibuh nemu sekali. Ku Kupa nimbal laki iya. Nya alai berengkah ari nya tadi bela seduai melaki bini lalu enggai tinduk agi neh. Pagi nya tumu Kupa nyendia ke rengka piring ke deka dibai seduai ngagai jerami. Sida ngambi ke bisi dikena ngintu utai ke diberi endu dara suda bemata perenching nya tadi. Enggau anak iya mega. Nyadi iya tu nya udah nemu kita sida agi ngan iya anak bunsu Raja Belalang di menua orang dia. Agi tumu endar bedau tampak tanah dia ensali perlu nangkap manok siku dibai seduai ke jerami. Udah nya seduai perlu nurun. Nadai siku sida serumah nemu penurun seduai iya tadi nyentuk ke bala anak seduai empu. Aaa umas iya pengelama seduai bejalai nya tadi seduai perlu datai mega ba jerami sida iya. Hari sigi udah tawas maya nya tang mah agi tumu endar. Ni ke aaa langkau nya tadi. Enda lama ngambi utai ke dikena seduai ngadu piring. Udah nya, seduai perlu nurun ke penai. Datai seduai ba tepian penai, dia seduai bisi meda bekau orang mandi. Tak agi baru endar. Agi basah bekau kaki orang nya tadi ngindik utai sebelah nya dia. Seduai apa lalu mantai ke raga piring ke dibai seduai ari rumah nya tadi. Dia meh seduai melaki bini iya perlu miring dia. Ku runding seduai iya laban belalang tu endang turun orang Panggau Libau dia piring lalu dadu ke seduai iya nya tadi turun lapan. Tembu miring sali palu miau iya ngena manuk ke dibai seduai ari rumah tadi. Udah nya piring nya palu digantung seduai iya ba atas endur kupa ke engkah anak ular ke temu iya dalam bubu nya tadi. Udah nya seduai iya palu deka mulai kediri ngagai langkau umai tadi dah. Iya meh benung seduai iya baru deka nyingkang. Dia seduai iya ninga utai tak kemisi iya datai ari ili sungai nya tadi. Lebuh seduai melaki bini malik ngagai endur utai ke bemunyi nya tadi dia seduai meda ular belalang dua-dua iku. Bansa nyemerai ari ili sungai tadi. Mansang nuju tampun bubu. Meda utai bansa nya dia ensari lemai bini iya mindah ngejang ari endur nya. Tang sebedau nya dia kupa tu sempat ga besampi wai. Nya meh wai endo dara suda ti nya seduai menyanak datai kitu wai. Kenuai melaki bini tu bisi ninggal ke piring ninggal ke ading kena nyambut utai ke diberi nuan ngagai aku. Awak ke iya tau sidi tau ngasi enda sabau enda rumbau mai pengaya mai pengeraja ngagai aku enggau kami menyanak ila. Pia ko sampi kupa tu tadi lebuh iya ke malik ngagai ular dua iku nya tadi. Nya meh seduai nya tadi datai ba tampun bubu nya dia ular dua iku nya tadi. Lalu niki ngagai tampun bubu sereta lalu bebelit ba kayu dek kena nyereki bubu nya tadi. Ensali seduai bini apa lalu bejalai belubah lubah mulai kediri ke atas nengah jalai penai mansang ngagai langkau umai sida iya. Nya alai ku cherita wai kenyau ari nya dah kupa tu selalu bisi mimpi. Abis nadai sekali dalam sebulan. Mimpi selalu betemu enggau endu dara suda seduai anak iya. Kekadang endu dara kupa endu dara suda tu tumbuh tak ayan sebelah ujung bilik tauka tama ngagai bilik sida kupa. Nyadi terubah iya suba ka bisi geli-geli kupa tu meda ular belalang nya besai amat deh datai ngerayap ari tanah niki ke rumah. Kekadang dua iku datai sekali. Kupa tau ngajar bala anak iya enda ngasuh sida nya tekenyit. Lalu anang takut ti sida bisi peda ke ular belalang ayan sebelah ujung bilik niki ke rumah sida iya tama ke bilik utai ke nyelai ditu nya iya nya orang bukai kelimpah ari sida sebilik iya nadai meda utai nya nya nadai nemu utai nya nya bisi nyadi nyelai semina sida iya empu aja. Enggai nyadi enda gelesi bulu kitai nuai ti kitai enda nemu meda. Ukai semina belalang ular bukai pan ada datai junuk-junuk tama bilik kitai kiya kati ku enggau nya. Sida indu sida lalu nyerarat pelaba ku rari neh. Ya tang tu tadi nya alai kupa tu madah ka bala sida iya anang takut. Bai nyadi enda takun ti enda dipadah ke dulu kitai meda ular belalang nyi menyeling pa penyelum meh weh. Ya. Nyadi ba cherita kitai ke dulu agi hari tu kitai ninga kunyan merajan enggau uyu nya tadi nyau enda padah ke nyawa muai diri terjun ari tebing ngagai seberai nama nya penai lebuh sida tiga ke nengkila ke orang ke mandi nya tadi ukai enda maya nya ular belalang ke dipeda sida nya tu deh nyu jelar jelar merangap ke nyawa le baka ke deka nerekam sida tiga. Enda dara suda meh nya suba ayan dia tang becherita tu bedau temu kitai ne diatu baru kitai nemu. Ya. Nyadi Ditu kitai pulai baru ngagai cherita tu ba endur kitai ke ninggal ke iya, iya nya lebuh entayar ke nyau tekenyit meda siku indu adeng pang iya ba tengah ruai. Nya alai entayar lebuh nya tadi enda nemu mutus ke runding diri empu iya sekali ke ngelaban indu nya tau ke enda. Taja pia tudah entayar Endang enggau naka ulih iya ngering ke bulu diri laban iya enggai malu dep peda orang deh. Enti iya nyetak terang-terang takut ke indu nya. Nyadi meda entayar tadi tak ngetu kira ke tiga depa ari kupa nya tadi. Dia Jawa seduai Tingang ke datai ari setak ulu lalu ngetu ga kira iya bisi lima depa ga ari belakang entayar nya. Pia mega bala sida ensali bukuh melapit kunyan enggau bala peketan ke bukai ke mansang ari setak ili nya tadi pan kira ke sama ngenyauh nya ka. Sida iya nya tadi beratika sekali ke entayar tu berani ngelaban kupa tau enda. Nyau kepuas entayar ke berunding tu eh dalam ati iya. Dia iya lalu bejaku enggau kupa. Ti nuan amat berani, amat kering, ulih tebunuh kaya aku labun, lengka kami duku di nya. Aku nadai meduku. Awak ketua nya sama belaban tubuh murus enda ibuh ngena senyata. Ti nuan enda berani ngelaban aku chara nya bula berani nuan. Ukai nuan ke bedengah aya aku labun. Pia ku entayar wai enchabar kupa nya tadi. Ninga jaku entayar munyi nya tak munyi ke enchabar iya dia kupa. lalu ngesai ka tangkin duku iya nya tadi lalu tikau iya ngagai ruai. Udah iya nikau ke duku iya enggau sarung-sarung ke ruai tadi ke pantar ke dia kupa terlalu ngering sereta lalu nanam diri iya. Nya murang te tekenyit magang orang ke udah niki ke dalam rumah nya tadi meda ulah kupa deka ngelaban tair nya tadi. Au maya nya orang sigi nya udah mayuh niki ke rumah sida ke tanah betugung ba tengah laman da baruh din tadi ne. Nyudah niki magang laban sida nya nyuka meda nama utai ke nyadi dalam rumah din. Taja pia tudah bala peketan ke rebai entair nadai berani siko enggau enggau orang begau niki ke rumah. Sida iya agi nangi ke bala Iban ngaik diri tak dijamah orang agi. Nya ke dikirau ka sida iya tadi. Nya alai semua sida iya lalu betugung da tanah din sambil ngubat lalu ngidup ka bala sida ke bisi udah bakal bepantap enggau bala Iban sebelah nya tadi. Nya alai nya pulai baru ngagai cherita tu doi dia deh tuai rumah ensi apai kupa tau nyu irau ati iya meda kupa tu deka ngelaban tair. Iya ga indu ti laki. Kira ke baik agi meh ka pia mati iya tadi. Nya alai ku ati iya tak mesa ni aja ga tudah kupa nya da laban entair. Tak da pasung pan kedua dua jari entair enda meh kupa telaban ke entair. Ku runding apai iya ensi nya tadi. Lebuh iya merening ngagai ensali dia iya meda menantu iya tak enda ke kebut lebuh meda bini iya ke deka belaban enggau entai iya. Nya alai iya lalu mansang ngagai ensali iya pa dikat enda ibuh ke endu nya deka belaban entai iya. Nya parai ne ensam nya lagi ku Ansi bejaku enggau menantu iya. Eh anang ku ai dulu mapai enda ina ensam nya parai ne lagi. Lagi deh meda eh. Ku Ensali nyaut entua iya. Tang Ansi baka kena arap ke jaku menantu iya laban iya nya nadai kala meda ulah orang indu baka nya. Nya iya enda pechaya amat iya. Aaa nya pan orang bukai pan ti nyema orang bukai bagi nya tak enda iya empu. Ni iya bangat irau ati tu eh. Taja pia iya nemu kupa tu udah bedengah munsuh. Bisi kekering mimit ke ati iya din ngira nya tadi. Tang ka sekali nya tadi orang ke deka delaban iya tau kai ira sengapa nya. Endang tau sigi bujang berani bansa peketan dulu ketibas din. Nyadi entire tu udah iya ke meda kupa nikau ke duku enggau sarung sarung keruai ke pantar kin ke ada bisi nan angi mimit iya tudah tuai nya tadi. Tadi iya ke bejaku mai kupa belaban nya siku sama siku endang deka dikena iya nguji lalu ngeremba kupa ngicha ka siku nya ngeri lalu takut ke iya. Pia ko runding tai iya roi. Tang deh kupa tu tadi nya. Anang ke iya nya bisi ati takut. Tunyung asuh iya nya tadi beperansang lalu mutus ati ka ngelaban tair. Nyentuk ke iya berani lalu kempang ngena jari aja tubuh murus belaban enggau entair. Neh lepa deh entair mansang meh kitu ka. Nama deh takut ka aku deh pia. Kai enda laki nuan ti nuan nya enda berani ngelaban aku. Buka sirat de nya ambi kain indai de nya kena ne nya. Tedi enggai ngelaban aku besirat. Nya pasuk ke de tedi nya amat enda takut ka aku. Pia ku kupa enchabar entire. Ninga jaku orang indu bangat renjan nudu tajam dia deh tak ada gesak meh tudah ati entire tu tadi. Iya akai dai. Nya aku ga munyi ku sekeda kita nya tadi nyu bedan ati ku. Asai ku enggau sedap diri dia kitai ne pia weh. Nya meh manah endar kita ninga ka cherita tu pekenya ukai semina mending ke iya tang munyi ku siku dua iku ka bala kaban kitai ba ruai kitai tu dah. Eii sanu ku sida iya pasal tengau redia ni ne rindu mai ninga. Amat nya meh iya ka amat nya tadi kitai endang sigi ngasai diri enggau redia baka aku udah ku empu tu nya tadi udah. Nusi jerita petu kenyau ari radio suba ari berengkah ari taun 1975 nyentuk ka aku nya badu. Pasai ke enggau orang diam aku tadi enti orang bepantap aku asai ke bepantap ti orang ngah kampung aku ke asai enggau orang ngah kampung nya baru kitai tu nemu reti cherita nya. Enda pia ku iya aaa nya mayuh jaku tu mupuk dulu aku nganti kita ke ninga ke iya ke ba tusun ke 20 au jerita Lansam enggau Julan tu. Mupuk dulu aku. Bye bye. Pengingat tuai cerita asal kita.